chicos, ¿cómo andan? Estoy con mi mamá. Hola. Y hoy vamos a cocinar unas pizzas. Lo primero que vamos a poner va a ser 600 gramos de harina. Y en un bowl lo pongo. Chao. Bueno, ahora voy a poner todo este aceite adentro. Todo. Perfecto. Bueno, le vamos a poner un toquecito más. Decime hasta cuándo. Hasta ahí. Ahí está. Ahora le va a poner una cucharada de sal. Va media, ponele. Y un poco de azúcar. Ahora lo vamos a mezclar bien. Bueno, ahora le vamos a poner esto de agua hasta acá. Vamos a ir echando de a poquito agua y vamos mezclando hasta que se haga una masa. Bueno, ahora le vamos echando agua hasta que se forme una masa, lo vamos mezclando todo y después lo vamos a amasar. Bueno, ahora le voy a poner un poquito de harina acá arriba de la mesa para poner, la masa y hacer, la pizza, amasarla todo. Bueno, una pizquita de sal. Bueno, ahora chicos lo voy a amasar un poco. Voy a ir amasando un poco para que se haga bien la consistencia de la masa esta. Ahora lo cortamos en 3 bollos y que se leven. Perdónenme que no hacía videito hace bastante lo digo, porque, más o menos, como hace 8 días ponele que no hago video, más o menos, no sé, más, 9 ponele, entonces por eso me disculpo que no hacía videos. Bueno chicos, ahora vamos a hacer la salsa, vamos a mixear el tomate. Perdonen que no uso el micrófono, pero es que no se escuchó, no tenía batería. Una vez ya mixeado el tomate, lo cocinamos en un sartén. Tenemos 2 cucharadas de azúcar. Bueno, ahora vamos a poner pimienta. Pimienta. Sal. ¿Qué hacen? Condimento para pizza. Pizza. Ya llegaron las pizzas. Y orégano. Un poquito de orégano. Para condimentar un poquito. Revolvemos. Chicos, le ponemos a las 3 pizzeras aceite. Toma. Ponemos un bollo y lo estiramos. Perfecto. Lo mismo hacemos con las otras 2. Y le dejamos que se leven 10 minutos más. Ahora la vamos a poner en el horno para cocinarla. Le vamos a poner salsa a la pizza. Bueno, lo metemos a la pizza de vuelta por 5 minutos al horno. Bueno, le vamos a poner queso. Y ahora va al horno nuevamente hasta que se derrita el queso. Y después así hacemos con las otras 2. Del horno, cuando el queso ya está derretido. La vamos a sacar del horno. Y le vamos a echar orégano. Le vamos a echar un poquito de orégano. Bien. Unas fetas de jamón.
un poquito de jamón así. Y unas aceitunas cortaditas por la mitad, descarozadas. Y la vamos a llevar un ratito más, 2 minutos más al horno. Ahora ya está la pizza, la cortamos en porciones y la servimos. Vamos. Bueno chicos, así quedó la primera. Básicas son medio. Otra, le echamos también orégano y le vamos a rallar un huevo duro. Y también le vamos a poner aceitunas. Y un toque más al horno. Así quedó la pizza de huevo. Y esta, así quedó la última de tomate.